Peb tuaj mus ua si pem toj siab na. Kev phem tiag li. Nyob zoo sawv ntxov. Hnub no peb tuaj mus ua si pem laj lawm. Caum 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 lawv cov hluas muaj zog tuaj pem laj ub, cov nyob qhov no tsis pom daim tiaj na ne yom. Qhov no tsis pom tsis zoo nkauj. Ab na, cas yuav kho siab ua luaj li. Peb los mus saib kuv cov tub ntxhais txib ua tshais. Peb txom nyem tiag tiag, peb tuaj peb maj dhau, xav tuaj pem laj dhau. Peb tsis nco qab tsoom txhuv tag nrho li. No zos diam ne, nws los ntxuaj huv huv. Nej tau muaj diam ntawd thiab. Peb chaw pw zoo no. Peb lub tsev. Lub qhov cub. Pab nas no ua loj zoo nkauj tiag tiag li os Hmoob. Pab no ces yog tib pab nyuam qhuav pais koob tib los ces kho kho siab ces tuaj nyob pem laj no ces tuaj yos nas ua si na, ua zoo nkauj tiag tiag na Hmoob na. Pab txiv neej yog pab no. Nas loj zoo nkauj. Lawv tseem muab cov nas coj los tseev na. Lawv cov phooj ywg sawv daws leej twg yog nqhis nqhis nas nqhis noog nyob nram nroog no ces tuaj nawb, tuaj peb teb chaws no muaj nas muaj noog kawg. Tag kis no ob tug me nyuam kwv tom no nkawd pais ntxov pais tua tau pawg nas no tua tau tsib tug. Lawv cov poj niam tseem tseev nas nawb. Lawv muab hlawv tau zoo nkauj li no daj rhuv xwb na, ces lawv tseem npaj yuav coj mus ua na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Lawv pais tseev tau los lawm ces lawv muab coj los txhoov na. No neb ob niag txiv neej neb lam kab mab tej no thiab tus laib, yog tus nyuag mab rau neb coj mus. Ib chim pais tom tsev mam pais kwv oob rab seb nws nkawd puas nquag nws nkawd mam tuaj mus laij. Kho siab heev lub Hmoob, teb chaws toj siab os. Nyob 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 nram chaw qis tuaj txog pem toj siab no. Kho siab tiag tiag. Lam tsuav nyuag do nyuag dig mas. Txhoov loj loj li nim no niam lauj hais. Plab hnyuv mas kav tsij tsuav ntag, ho cov niag nqaij ne ces txhoov loj tsawv laib kawg. Txhoov tsuag. Tsam ib pliag nej txaj txaj muag ho yog kuv mas nej tseg mas kuv yeej ib nyuag tau tsawg me ntsis xwb os. Ib pliag nej ib nyuag ntuag ib nyuag qhov me cawv rau na. Hais kuv hais ntuag rau no kom txhob tsw nyoos na. Ntuag nyuag qhov me rau. Nej tsis tau noj dua ib zaug los ua, nej tsis tau noj dua ib zaug los? Niam tsw os. Ua siav na. Ua nqaij nas siav lawm ces peb npaj yuav noj na lawm na. Qab tiag tiag. Noj lawm na. Peb tuaj mus yuav nroj txaij na. Nkawd tso nej cov nroj los pem no soj tas tseeb no ntag vas. Peb tuaj mus yuav cov nroj txaij no na, zoo nkauj tiag tiag li os kwv tij Hmoob. Kuv xav tias yij laug, nws yog tus khua twb yog ib tug txiv neej khua peb poj niam poob zoo caum yom. Ces nws tseem zoo, nws tseem pheej ua nws ntawd. Xav xav ho npau taws, xav xav ho ua txaus hlub. Ze cov me nyuam yaus es no koj kom pw koj kom noj mov es npaj nrab npaj xwm twb noj los tsis noj li ntag, ua kom yus nyoos xwb ntag. Ib chim yus tsis quav ntsej ces ho noj los. Neb ntsia saib tas kab ntsuab plev kuv lub pob ntseg no puas liab. Mob tiag tiag kuv mas chim kawg nkaus.